Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu lagi dalam video saya pada hari ini. Oke, sebelum itu jangan lupa untuk subscribe, like dan share channel saya ini, oke? Agar Anda semua tidak akan ketinggalan info-info terbaru daripada saya. Oke, untuk kali ini saya ingin bercakap pasal anxiety disorder. Oke. Saya ingin memberikan nasihat kepada rakan-rakan di luar sana, kepada mereka yang belum pernah terkena anxiety disorder ini. Kalau boleh, usahakan ataupun cuba untuk elakkan daripada terkena penyakit anxiety disorder ini. Bukan apa, sekali kita terkena penyakit anxiety disorder ini, pasti penyesalan akan wujud dalam hati seumur hidup kita. Sebabnya bukan mudah untuk melalui kehidupan sebagai seorang pesakit anxiety disorder. Lagi-lagi kalau ditambahkan lagi dengan penyakit sampingan lain yang berpunca daripada anxiety disorder, contohnya seperti panic disorder, lepas itu terkena lagi penyakit agoraphobia, seperti apa yang saya alami, memang sangat-sangat sengsara. Oke, anxiety disorder ini dia berpunca daripada kebimbangan yang melampau-lampau dalam diri dan disusuli dengan stres. Jadi bila dua benda itu bergabung, jadi akhirnya jadilah anxiety disorder. Oke, seperti yang doktor di Refleksia pernah cakap dengan saya hari itu waktu saya datang ke sana untuk berubat. Dia pernah cakap dengan saya bahawa setiap orang sebenarnya ada anxiety, tapi bergantung pada macam mana seseorang itu mengawal anxiety tersebut. Jadi kes saya pula, saya ketika penyakit itu belum jadi teruk, saya tidak dapat kawal kebimbangan tersebut sehingga dia menjadi berlebih-lebihan dan jadilah anxiety disorder. Jadi ketika mengetahui yang saya terkena penyakit ini, memang sangat-sangat menyesal. Tapi itulah, mau menyesal pun tiada gunanya, mau undur waktu pun tidak boleh sudah. Jadi apa yang boleh dibuat ialah teruskan hidup bersama dengan anxiety disorder, berusaha untuk sembuh dari penyakit ini, berusaha untuk selesaikan masalah ini, berusaha untuk berjuang untuk bebas daripada penyakit anxiety disorder ini. Cuma yang membuatkan saya punya anxiety disorder ini susah sembuh sebab dia sudah disertai dengan panic disorder, lepas itu terkena lagi dengan agoraphobia, menyebabkan sangat-sangat sukar untuk sembuh. Mungkin ramai yang tertanya-tanya, apa itu agoraphobia? Oke, agoraphobia ini ialah satu keadaan di mana seseorang itu berasa takut bila berada di halayak ramai ataupun berasa takut bila dikelilingi oleh ramai orang. Jadi itulah yang saya alami. Bila saya berada di tempat yang ramai orang, berada di halayak ramai, mulalah rasa panik itu akan datang sehingga susah untuk bernafas, sesak nafas, jantung berdebar-debar, rasa mau muntah, rasa mau pengsan, badan menggigil dan bermacam-macam lagi perasaan yang ada. Jadi bila keadaan begitu menyebabkan saya risau untuk keluar dari rumah, risau untuk berada di tempat yang ramai orang. Jadi ini menyebabkan anxiety saya juga menjadi-jadi sebab saya bekerja yang memerlukan saya berhadapan dengan ramai orang. Jadi dalam situasi begini memang susah untuk saya elakkan daripada tidak bertemu dengan ramai orang. Jadi bila setiap hari melalui keadaan begitu, kebimbangan itu memang sentiasa ada, melampau-lampau, panik pun tidak mengira tempat. Jadi penyembuhan itu sedikit susah, tapi sehingga kini saya masih berusaha walaupun sudah masuk tahun keempat.
Saya masih berusaha untuk sembuh daripada anxiety disorder. Syukur alhamdulillah ada perubahan sedikit. Jadi kepada rekan-rekan di luar sana, berusahalah untuk mengawal diri kita sendiri agar tidak terkena penyakit anxiety disorder ini. Sebab sekali terkena memang akan menyesal seumur hidup. Itu yang saya lalui. Kadang-kadang setiap hari bila mengenang penyakit ini ada dalam diri, saya memang akan timbul rasa menyesal. Jadi perkataan yang selalu saya akan sebut ialah kalaulah. Tapi sangat mustahil untuk mengundur kembali masa itu. Walaupun banyak perkara yang berubah, banyak yang berubah dalam diri, tapi untuk undurkan masa itu memang tidak dapat. Apa yang boleh dibuat ialah terus lalui keadaan ini, terus lalui situasi ini. Sebab itulah saya ingin memberikan nasihat kepada rakan-rakan di luar sana. Hindarkan diri daripada stres, hindarkan diri daripada kebimbangan yang melampau-lampau. Lalui hidup dengan baik, lalui hidup dengan tenang agar terhindar daripada penyakit-penyakit ini. Ada orang yang bercakap anxiety disorder ini satu penyakit yang mengada-ngada. Tapi bagi saya, sebagai seorang pesakit anxiety disorder, penyakit ini bukan sesuatu yang boleh dibuat main-main. Walaupun sehingga sekarang belum ada kes kematian berkaitan penyakit ini, tetapi dia bukan satu hal yang boleh dipandang mudah. Ada yang cakap, alah penyakit anxiety sekejap saja boleh sembuh. Tapi kalau dengar daripada cerita mereka yang senasib, ada yang memang ambil masa untuk sembuh. Tidak ada yang sembuh dalam jangka masa yang singkat. Jadi dia bergantung pada kekuatan diri sebenarnya. Dan saya di antara yang tidak bernasib baik kerana tidak memiliki kekuatan yang cukup untuk cepat sembuh dari penyakit ini, sehingga memerlukan obat setiap hari. Tapi saya bersyukur sebab dengan adanya obat itu saya boleh melalui kehidupan seperti dahulu kala secara perlahan-lahan. Tapi sangat susah untuk kembali normal seperti dahulu. Tapi saya berdoa semoga suatu hari nanti saya akan dapat kembali semula kepada kehidupan saya yang dahulu. Itu saja harapan saya. Jadi harap rekan-rekan di luar sana dengar nasihat saya dan lalui kehidupan dengan tenang, baik, dan jangan stres-stres. Jadi rasanya itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Sekiranya ada yang ingin memberikan cadangan ataupun nasihat, boleh tulis di ruangan komen. Oke, itu saja untuk hari ini. Kita sambung lagi perkongsian pada masa akan datang. Oke, jumpa lagi. Assalamualaikum.